下午好，我们大家，现在我要来教你们一起学习汉语。 Nyob zoo sawv ntxov ib tsoom me phooj ywg, kuv yuav rov qab los qhia ib tsoom phooj ywg kawm lus Suav nyob rau lub sij hawm no. Nqe paj nyooj uas peb yuav kawm nyob rau lub sij hawm no yog hnub no kuv yuav mus taj laj yuav khoom. Lus Suav hais tias, 今天我要去市场买东西。 Yog hnub no kuv yuav mus taj laj yuav khoom. 你帮带我去住院好吗？ Koj pab thauj kuv pais tom tsev kho mob puas tau? 行，我帮带你去。 Tau kawg, ces kuv mam pab thauj koj mus. Ib qho ntxiv, koj puas tau muaj zog? Lus Suav, 你进餐了吗？你进餐了吗？ Koj puas tau muaj zog? Kuv mus tsev lawm os. 我回家啦。我回家啦。 Kuv mus tsev lawm. 再见哈。再见哈。 Mam sib ntsib dua. 现在我来教你们大家一起学习汉语，到这里就结束了。你们喜欢学习汉语，可以按照我安宁 channel，我要开心教你们大家一起学习汉语。谢谢你们收看，再见。 Hnub no kuv qhia nej kawm lus Suav los txog txij li no xwb. Zoo siab ntau yog leej twg xav kawm lus Suav, hais lus Suav, pab kaum tiv tam rau kuv. Ua ntej thaum kuv yuav tso cov tshiab uas nej thiaj li pom thiab tau kawm ua ke txhua lub sij hawm. Ua tsaug ntau, sib ntsib dua, bye bye.